Mfethu, ndicela ukuxelela inyani mntakwethu. Uyabona laa mntwana kwenu ukuhle, ndiyamthanda mfethu. Ndandizenzi. Embesum, kunini undifundekela ngokuhle? Sisakhula nangoku wamyeka umoyika pha. Samoyika nangoku. Hayi man Mbesuma man. Hayi man. Hayi man. Hey, Jojo. Nangu laa mjita ndakuxelela ngaye. Laa mjita lo wathatha laa bhegi fondini. Nguye lo wani. Mzekezeke. Nguye, nguye. Rhulumani, cela usincede nje kancinci. Khona into esifuna uyenza. Yabo unxilile. Myeke ngathi uza ngapha, myeke. Saye samkidnapha umzekezeke kuba sifuna ibhegi kaKhepekhephe. Lwafika usuku olulandelayo, uSporo ekhangelana noMabheka, kodwa uMabheka wayengabonakali. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. Is not available. At the tone, please record your message. Hey, Mabheka fondini uphi ne? Kunento kuzama utholakala. Mfethu naseplekini kudala ndikhangela ndikutholi. But usathola le message fethu uzondathe. Malunga nala khephekhephe fethu. Your call has been forwarded to an automatic voice message Mabheka. system. 0, Yes, 1, yes. 2, 3, 4, 5. Njengokuba umzekezeke sasimthathile, waye wakwazi ukuqhwesha ezinzulwini zobusuku. Hey, gare kunyaka wena ubuko kayi noyana. Hey wena hey dingithanga wena. Hama ezakhele ngame ngesisuthu sakho afana ndibuza wena ubuphi wena. Yela nomntu wakho man fethu libe ndikhululekile ndiphume ethaveni ndinxilile ndifit phaa man. And mama ndifake emoto ndivela kwenye indawo fethu phaa ndiziphumele ngenxa yam ngamandla am. Ye lo mntu wakho man eqhela lo mntu wakho mfethu. UJojo lo wam isithandwa sam eso soze senze loo nto Yela ndithi nguJojo lo wenze le nto Ndiyaqonda mfethu. uthi uJojo. Yabona kuthek vaya ke vaya vaya kuthek vaya. Vaya. Soze enze loo nto uJojo. Kuthek vaya Soze enze vaya loo nto. nguye. ULitha wayengayikholwa into eyayithethwa ngumzekezeke kuba kaloku wayendithanda kwaye endithembile. So, yentwana zam. Andikuqhelile wena. Xa umbone uMabheka. Ayikhani umbone mna. Hayi ndimbonile ekuseni ephethe ibhege baleka. Uphethe ibhegi. No, bese kangathi uba uyaphi? Hayi. Me ebaleka apha inoba ubheke ngaphiya. Ndathi ndisalinde uMbesuma ngomonde, kwangena umnxeba endandingawulindelanga. Kuhle? Ya, ufunani? Hayi bakho nolo molo bendifuna ukuxelela uba ndibuyile mntasekhaya. Buyeleni. Kuhle wazikhupha kum wena. Asoze mntasekhaya, asoze ndikulahle. Uyayazi nje cela uzondibona xa unetshansi sithethe. Jojo, ibingesiso isivumelwano sethu esiya. Ibingesiso fondini. Uthe apha kum wena laa mjita lowa masimfake emotweni then athini asikhombise uba ibhegi uyisephi nothi uba masimkidnaphe efondini. Khawume man, khawume Mbesuma man, khawume man. Sekundifundekela man. Eyi, lamjita lona akekho. Fike ngekho. Umile umzekezeke pha. Akekho. Oh, hayi kaloku mfethu, ijele ndiyayoyika mna. Andifuni uba ngumfazi wenye indoda mna phana mna. Akubhetele ke nxa iphumile futhi ke uncedile uba mangaphumi. Kona kutheni wathi unestress wena zikhiphani? Kuhlubuyile. Wayothi mandimbone. He? Kuhlubuyile? Jojo mntakwethu, masambe sawukhapha mntakwethu, masambe sawumbona fondini. Masambe. Hayi. Andifuni ubona kuhle mna. Ukuhle wandishiya apha, ndishiya enyakanyakeni. Wahamba wayegoli. Phinde ufuneke nokuhle, mnyeva. Phinde ufuneke Hayi nokuhle. Jojo mfethu, kutheni unje mfethu? Le mfethu uyakhumbula ngoku nanisakhula uba wayidla ngothini uThabo mfethu? UThabo fondini wayithe funeka nithini nigadane, nibambane as usapho fondini. Nihoyane, ningajikelani. Kutheni unje ngokwena? Amazwi kaMbesuma aye andikhuthaza, andenza ndacinga amazwi kaThabo sisakhula. Hambeni mathemle! Yabona ngoku ndizokuxela mna ndizokuxela. Yabona nje ndizokubetha kamnandi. Oko xa ndixabana noKuhle, uThabo wayesoloko engenelela. Ntwana nana benixabana nani nana niphambene. Mla thatha imoto yam. Uwe nje lo uthatha imoto yam. Ngenimeni mani ndambethe ke mna ndidikiwe yile nto yenu. Thina sobathathu funeka sithandaneni singalisodwa. Ahloniphi la ngujaji. Nala nje awuhloniphi. Rha jaji mdala kuhle. Xolisa ngoku. Xola kuhle. Nawe kuhle. Xolisa. Xola jaji. Yabo usapho lenza le nto. Hambani ngoniya endlini bambe nani ngezandla nodlala. George, ingaki le tshomi yakho nokudla? Mna ndisakumavesta. Ndawacingisisa nzulu amazwi kaThabo.